Из Пайхамар, Ӏалайхи ссалату вассалам, дунен чу ваьнна волаш, цун пайхамар кхаьча волаш, тӀеххьара шерашка Пайхамара даь-воша Ӏаббаса аьлар йоах вай Пайхамарга, Ӏалайхи ссалату вассалам: «يا رسول الله، إني أريد أن أمتدحك». Хьо хоаставе ловр сона, хьо вер, хьо дунен чу валар юкъе долаш, хьо хоаставе ловр сона. Пайхамара аьлар йоах цунга: «قل لا يخلد الله فاك». Дала из баге цӀи йоацаш ма йитал хьа. Хоаставел Ӏа, ала Ӏа, Ӏайха ала хьайна лайнар. Цигача Ӏаббаса вай Пайхамар хоаставир йоах хозача байташца. Ӏаббаса йийшар йоах байташ: «من قبلها طبت في الظلال وفي مستودع حيث يخصف الورق، ثم حبثت البلاد لا بشر أنت ولا مضغة ولا علق، بل نطفة تركب السفينة وقد ألجم نصرا وأهله الغرق، تنقل من صالب إلى رحم إذا مضى عالم بدا طبق. حتى احتوى بيتك المهيمن من خندف علياء تحتها النطق، وأنت لما ولدت أشرقت الأرض وضاءت بنورك الأفق، فنحن في ذلك الضياء وفي النور وسبل الرشاد نخترق». Ер байташ Ӏаббаса Пайхамара даь-вошас Пайхамар вер, из дунен чу валар хоастадеш, вай Пайхамар хоаставеш, вай Пайхамара йиша, Пайхамарга Ӏа пурам лора еш яр аз аьнна, Пайхамара пурам денна, вай Ӏаббаса эггара хьалха Пайхамар ваь мовлад дийша дола мовлад да ер. Эггара хьалха Ӏаббаса сага, эггара хьалха вай Пайхамара уммата волча саго вай Пайхамара дийша дола мовлад да ер. Из дийшар Пайхамара даь-воша Ӏаббаса. Пайхамара ловца баьккхаб цунна. Укх байташка Пайхамар кхоахаву цо. Хьо кхы ялсмала чу волча хана вар хьо тоаман хоза ваь, наӀарга ваь. Из фу моттиг яр аьлча, Адама шийга Дала ма баъ аьнна сомабаь, цар сомабаь, шоай гучадаьнна Ӏоврат гаьна гӀанашца хьулбеш йола моттиг яр из. Цул тӀехьагӀа лаьтта вессар хьо, йоах цо. Лаьтта воссача хана дегӀ долаш вессанзар хьо, амма бакъда адам болаш, даь букъа волаш вессар хьо. Иштта Нухь-пайхамара букъа волаш кемат хайра хьо. Дала ший моастагӀашта, шийца керастал долча жӀаргашта цу хинна тӀа дехьа-дехьа хӀалакдаьча хана, иштта бӀаьшераш дӀа ма дахар хьо даьна букъа, даь букъа, наьна керах воалаш. Хьо дунен чу вала везаш йола ха хьатӀаяллалца, хьо дунен чу ваьннача хана ер дуне нурах диза ма дизар, йоах Ӏаббаса. Цу нура чу, цу нуро пайда луш, цу нура чу нийсача наькъа нийса ца луш, дӀадолхаш ма да тхо хӀанз а тӀехьа, йоах Ӏаббаса. Иштта цо саделлача байташца эггара хьалха вай Пайхамара из мовлад дийшар, вай Пайхамара даь-воша хинна вола Ӏаббас ва. Цул тӀехьагӀа вай Пайхамар тӀехьара хьажол де вахача хана, вай Пайхамарга дессар: «اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا». Тахан хьа дин хьалдизар оаха. Тахан шоана тӀа ниӀмат хьалдизар оаха. Ер ислам дин оаш леладара, шоана ер дин хилара, тхо раьза хинна дӀаэттар шоана, аьнна, Дала из аят доссадаь вай дин хьалдизар. Из дин хьалдузача хана цу юкъе Ӏаббаса дийша мовлад дар. Из мовлад цу юкъе дола долаш, из мовлад дийша долаш, Дала аьлар: «Дин хьалдизар шоана», аьнна. Мовлад тӀехьа юкъе даьланзар. Дала из аят доссача хана цу кӀал латташ дар Пайхамара даь-воша Ӏаббаса дийша долаш дола мовлад. Пайхамара даь-воша кхоаваь волча Ӏаббаса байташ йолаш яр цу кӀал латташ. Уж байташ юкъе йолаш долаш дола, из Пайхамара дийша дола мовлад юкъе долаш дола дин аз хьалдизар шоана, аьнна, Пайхамар тӀеххьара шера ший хьажцӀа вахача хана из аят дессар. Цу дина тӀа дӀалатташ Даьла къахетамца вай да, цу дина тӀа ца доале.